tawˇ maˇ tawˆ ve hk'a na nyi mehˍ. สวัสดีค่ะ le loꞈ la ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. สวัสดีค่ะ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve k'oˆ laˇ naˍ. Kaˇ laˇ, kaˇ laˇ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ hkui sheˍ le. Awˬ hk'aw hk'aˇ, awˬ hkawˇ tawˆ tuˬ ve gu teh chehˇ leh le, a ciˉ na e lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ tawˆ la-oˬ mehˍ le, teˇ pawˆ leh tawˆ leh-oˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ a ceˇ le. โอ้โห ดีใจด้วยนะคะ ha lehˬ ve mehˍ le nawˬ geh le. Hu iˉ cawˇ ve ceˇ le, 79 le. Awˬ nyi ma น้องมนต์คนเดิม k'oˆ leh le. Ha lehˬ ve yoˬ le, ha lehˬ ve yoˬ le nawˬ geh teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. น้องมนต์ meh ve teˇ g'aˇ hu iˉ cawˇ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ a le, ha lehˬ ve yoˬ le, hu iˉ cawˇ ve kaꞈ le. ฟังอยู่ ได้ยินครับ ceˇ, kaˇ daꞈ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. เราอยู่อำเภอดอยหลวง ดอยหลวง hpaw chehˇ ve chaw ceˇ mehˍ le, ดอยหลวง le. ดอยหลวง ดอยนาแก้ว ดอยหลวง hpaw chehˇ ve chaw ceˇ le. Chi a ma pawˆ ve le. A ma pawˆ ve le chi. Hk'aˬ ve le. Chaw Facebook, Facebook เพจไทย Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaˇ daꞈ le, kaˇ daꞈ le. Kaˇ daꞈ laˇ, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Kaˇ daꞈ le. Liꞈ hkawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'a nyi le. Laiˉ g'aˇ Messenger hpawˇ ข้อความ feu laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, taˇ leuˇ piˇ le. G'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le. G'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma shiˍ ehˉ cawˬ maˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˍ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ chehˇ, shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด chehˇ ve le. โทรศัพท์ teˇ maˬ ceh tiˉ yehˇ leh le nyiˇ hpawˇ teˇ pawˆ teˇ ไลฟ์สด te tawˆ ve mehˍ le. Moˬ mehˍ ceˇ le, แม่คำน้อย hpawˇ kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. Aˬ hkaˍ ma kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ le, miˉ yehˬ buˇ shaˍ le. Miˉ yehˬ buˇ shaˍ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh, aˬ hkaˍ ma kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. มาลัย นักคีรี k'oˆ leh le kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Yaˇ uiˍ na na k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ caˇ le ceˇ le, pa kehˬ pa caˆ caˇ ve le, yaꞈ puiˉ awˬ ngaˇ shaˍ g'a caˇ ve le. A mehˍ haˉ te a ve yaꞈ puiˉ kaꞈ caˇ ve mehˍ le. Sawˉ hpeuꞈ kaꞈ teˇ poˬ g'a caˇ e hehˉ le. Hk'e te leh hpaꞈ buˇ hu caˇ ve le, hpaꞈ buˇ le. Hk'aˬ hk'e cawˬ k'o hk'e caˇ ve mehˍ le. Hu iˉ cawˇ paˍ k'o cawˇ ve law le, maˇ cawˇ paˍ k'o maˇ cawˇ law le. Cawˬ lawˬ kuiˬ lawˬ e liꞈ guiˇ le, a ma liꞈ guiˇ kaꞈ le. A shu yawˇ ve yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ lawˬ e te mehˍ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le. Aˉ dawˬ ma yeuˆ le, a hkaˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Guiˇ law hui maˇ deˇ, a yehˬ nyiˉ awˬ hawˬ jaˬ jaˬ yaw hkuiˉ mehˉ laˬ. Zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ mehˍ le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, teˇ teˇ kaꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ Minnesota hpawˇ kaꞈ le loꞈ la leh, a naˉ paˍ a naˉ ma le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ daꞈ le, le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ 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 feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˉ bon wanˬ le. Taˇ vaˇ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ haw jaˇ ceˇ, maˇ laˬ mawˬ le chaw ceˇ ma kaꞈ. Yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ ceuˇ cehˇ te aˉ leh le maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ le. Choˬ paˇ paˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ le teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Yo yo kaꞈ teˇ teˇ feu laˇ le, baˬ laˉ hk'aˆ lo, baˬ laˉ hk'aˆ hoꞈ-e paˍ paˇ awˬ chehˇ a leh na chehˇ ve ceˇ le, awˬ bon jaˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ. YouTube hpawˇ le teˇ hkeh loꞈ la law le. Nawˉ hpa dawˇ cuˇ pawˆ kaꞈ, yawˇ k'oˆ leh le ผู้ช่วยเกต kaꞈ yaꞈ puiˉ laˬ leh Laˇ huˍ hkawˇ na la ve ceˇ mehˍ le. ชัดเจนค่ะ ceˇ le, พิมพ์ k'oˆ teˇ g'aˇ meh ve teˇ g'aˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yahoo k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve le. ธงชัย แซ่หยาง kaꞈ le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ shehꞈ maˍ feu laˇ law le. Na suhˉ hkanˇ le, na suhˉ hkanˇ le. Aiˍ siˉ le, laꞈ naw peuˬ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. พิมพ์ พิมพ์ พิน ว กิตติยา laˇ สวัสดีค่ะ อาจารย์ทั้งสองท่าน ceˇ le สวัสดีค่ะ le. YouTube hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ leh awˬ Facebook page Hi Laˇ huˍ yaˇ page hpawˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le สวัสดีค่ะ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le gaˬ laˇ peuˬ k'o, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. A shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ feu piˇ aꞈ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e k'ai le le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ, maˇ laˬ laˇ le. Hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ, ceˇ maˬ tuˉ k'o le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ le, yaꞈ nyi le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon a, nawˬ chi teꞈ chehˇ kaꞈ a bvuhꞈ hkawˇ YouTube hpawˇ. Heh chaw loꞈ e leh teˇ. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. เชียงรายบ้านดู่ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ le. ฟังชัดเจนครับ ceˇ ขอบคุณค่ะ le naˍ oˇ te feu laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma awˬ tcuhˇ g'a caˇ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le. Mawꞈ k'aw leh tawˇ yaw ve meh teˇ geh maˇ k'ai hk'e yoˬ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'aˬ hk'e k'ai le nawˬ ve, a tcuhˉ na e hk'e le k'ai cuˇ awˬ tawˇ yaw laˇ k'o le. Yoˬ laˇ, aw le. Tawˇ yaw ve meh teˇ geh maˇ k'ai hk'e yoˬ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'aˬ hk'e k'ai le nawˬ ve. K'ai a ve law le, cawˇ a ve law le, yaꞈ hk'aˇ โทรศัพท์มือถือ hk'aw k'o le a tcuhˉ hiˆ liˆ hiˆ liˆ na e ve hk'e le k'ai ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ a ve law le. Awˬ hk'e le hk'e k'o YouTube hpawˇ yaꞈ puiˉ mehˍ awˬ chi g'aˇ teˇ gaˬ la e law shaˍ caˬ hkaˇ bon. YouTube พอได้ยินชัดเจนมากเลยครับ ceˇ le ขอบคุณค่ะ le. Awˬ chi g'aˇ teˇ gaˬ la heˍ law mehˍ le, awˬ chi nyiˇ g'aˇ le YouTube hpawˇ le teˇ peuˬ law daꞈ haˍ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ teˇ peuˬ law daꞈ haˍ le. Teˇ peuˬ law daꞈ haˍ mehˍ le. Oˇ, chaw pawˆ kaꞈ maˇ g'a chehˇ piˇ a heꞈ leh law le. Teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haˍ le, maˇ heˆ k'o aˬ teˇ hkui naˬ uˉ te k'ai kaꞈ โทรศัพท์ k'awꞈ te loꞈ la ve le. Teˇ peuˬ chehˇ daꞈ haˍ le, teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le. G'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le. Le kaꞈ bvuhꞈ feu a laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ aˬ ma awˬ chehˇ g'a caˇ kaꞈ le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le, awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ mehˍ le. Awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ awˬ hkawˇ gaˬ piˇ le teˇ kaˬ le le kaꞈ le. Chi teˇ ceuˬ awˬ a naˍ โควิด awˬ ceuˬ awˬ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ awˬ hkawˇ gaˬ piˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le naˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ngaˬ tuˉ k'o caˇ mehˍ jaˇ, mehˍ maˇ mehˍ ve mehˆ hpfuhˇ a nyi a nyi le. G'awˇ ehˍ mvuhˇ nyi ha pa ku awˬ viˉ hk'e le hpehꞈ awˬ mehˍ le. Caˇ mehˍ ve le. Aˬ ma caˇ kaꞈ caˇ mehˍ jaˇ le. Chi teˇ ceuˬ aˬ ma te naˍ maˇ suhˍ, nyi ma sha le naˍ maˇ suhˍ le. Teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haꞈ shaˍ ca hkaˇ bon le teˇ peuˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ kiˇ daꞈ jaˇ neˬ. Awˬ kiˇ daꞈ jaˇ leh, tawˇ kaꞈ maˇ yaw tawˆ leh neˬ. Yaˇ paˍ ehˉ hk'e te a law neˬ. Yaˇ mvuhˇ g'uiˬ jaˇ leh teˇ hk'e zuhꞈ a leh le sheˍ. Yaˇ paˍ ehˉ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ a law le yaꞈ puiˉ. Mawˇ la leh hk'e zuhꞈ meuˇ hk'a leh maˇ k'a mehˍ ve. Taˇ hkui lo k'awꞈ nawˇ la k'o zuhꞈ meuˇ k'awꞈ k'a le. กินกับ ทำกับข้าวอะไรกินครับ ceˇ. Pa kehˬ pa caˉ meuˬ lehꞈ ve le yaꞈ puiˉ le daꞈ k'aˉ lu jaꞈ hk'e nyuˬ geh awˬ le. Mehˍ a le. Aˉ meh haˉ te a ve caˇ ve, aˉ meh haˉ ve, aˉ meh haˉ ve. Le hk'e k'o taˍ yoˬ le, hiˉ chi hiˉ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ kaꞈ le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ taˆ la tuˬ yoˬ le hk'e k'o. Chi teˇ hkui, chi teˇ hkui le taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la le a. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook hpawˇ page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, Laˇ hu Voice Thailand le YouTube hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ a ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ lawˉ peuˬ lehˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ le. สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le nyi hpawˇ nyi hpawˇ lo loꞈ la leh awˬ hk'e nyi leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ k'ai daꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ le, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le, รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'aˬ teˇ nyi taˍ tawˆ ve naˉ, awˬ yanˇ tawˆ ve awˬ yanˇ, shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh awˬ hk'e shiˉ peuˬ ngaˇ nyi le. Chi awˬ hk'e awˬ yanˇ g'a law k'o awˬ hk'e teˇ haˉ le le yoˬ mehˍ le. Awˬ yanˇ hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ le. Hiˉ naˍ riˍ te leh awˬ hk'e k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve page le, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te leh, YouTube hpawˇ le Laˇ hu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la leh, teˇ geh a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ le, Laˇ hu hkawˇ yaw leh le, k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le teˇ geh loꞈ la leh na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e Laˇ hu hkawˇ yaw a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai ve le. A ma te le k'oˆ k'o, awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ hk'e Laˇ hu hkawˇ maˇ heˆ k'o na maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ oˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ oˬ le. Suhˉ peuˬ shehˆ nyi le. Suhˉ peuˬ shehˆ nyi teˇ hkui teˇ kaꞈ shehˆ nyi k'awꞈ gaˬ law le. Suhˉ peuˬ shehˆ nyi le. Yaꞈ nyi kanˉ taˍ te ve mehˍ le, kanˉ taˍ te ve. Suhˉ peuˬ shehˆ nyi hiˉ ha pa maˇ heˆ awˬ lawn mehˍ. K'awˇ ha pa le. Yaꞈ nyi awˬ lawˉ pui teˇ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi le, yaꞈ nyi faˆ nyi hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e te leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ kaꞈ nyiˇ hinˉ nyiˇ chi teˇ hk'awꞈ le, nyuˇ hk'awꞈ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ law mehˍ le. Hiˉ ha pa kaꞈ peuˬ aˉ leh k'awˇ ha pa gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Nyiˇ hinˉ nyiˇ chi teˇ hk'awꞈ kaꞈ k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la oˬ le. K'awˇ ha pa teˇ chi, teˇ chi teˇ, teˇ chi nyiˇ, hk'aˬ nyiˇ ha pa teˇ cawˬ le. Shehˆ ha pa teˇ cawˬ le hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ peuˬ la yoˬ le. Oˇ htaˇ le, oˇ htaˇ hk'e law k'o hk'e, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ a naˍ a gawˬ maˇ cawˬ htaˇ law k'o hk'e, chi teˇ ha pa k'o, laiˉ kaꞈ laiˉ te ve awˬ hk'aw lo le, caˬ suhˉ awˬ g'a caˇ ve le. Ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o, caˬ suhˉ awˬ kaꞈ g'a caˇ ve, Caˬ lawˬ awˬ teˇ g'uiˬ le oˇ hk'e ve k'o g'a caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le mvuhˇmiˬ chi teˇ kaˬ le le kaꞈ, a naˍ a gawˬ peh ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e le, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ jehˬ daꞈ mawˬ sheˍ le. Chi teˇ hkui hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˬ awˬ sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ law na nyi taˍ ve tiˉ yoˬ le. Teˇ hk'aˆ leh teˇ hk'aˆ taˇ laˬ k'oˆ lo maˇ g'a k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ, feu caˇ laˇ teˇ k'o g'a caˇ tuˬ ve yoˬ hehˉ. Naˬ oˇ te puiˉ a le nawˬ le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve kaꞈ k'ai gaˇ le maˇ k'ai kaꞈ moˇ jaw leh, a ma te le k'oˆ a nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ le meh la hpawˇ chehˇ awˬ ve hehˉ le teˇ pawˆ lehˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e peuˬ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ le. 9 ha pa, 10 ha pa, 11, 12, 13 maˇ cawˬ mehˍ le. Teˇ k'awꞈ loꞈ e mehˍ le. Ha pa chi awˬ hk'e 12 ha pa ceh teˇ cawˬ ve 13 maˇ k'awꞈ k'ai-o. 12 peuˬ k'o 1 ha pa le, k'awꞈ suhˉ k'awꞈ ve le. K'awꞈ suhˉ suhˉ ve a hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi, Laˇ huˍ yaˇ chi le teˇ jaw ve a 12 nyi le saˍ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o 1 ha pa, teˇ hk'awꞈ ve kaꞈ 12 ha pa le. Le teˇ hk'awꞈ ve 12 ha pa le. Hk'e k'o teˇ jaw k'o 12 nyi naˉ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'aw ve awˬ liˇ hk'aˇ suh naˉ le. 12 nyi k'o teˇ jaw shawˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hk'awꞈ k'o 12 ha pa le. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ le chi teˇ hkui 9 ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ laˇ-oˬ le. Hk'e k'o, hk'awꞈ kaꞈ peu-eˬ la yoˬ law le teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ le. Maˇ daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo le haˆ haˆ pui k'ai tcuh gaˇ ve le. Daꞈ ve awˬ yanˇ law k'o chi maw maw chehˇ tcuh gaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le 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 chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ dawˇ ve yaꞈ nyi ha pa hpfuhˇ tawˆ hehˉ le. Ha pa hpfuhˇ tawˆ k'o awˉ lawˉ teˇ ceuˬ te ve nawˬ hui aˬ ma teˇ ceuˬ te le. Ha pa hpfuhˇ tawˆ laˇ k'o, ngaˬ hui aˬ ma te le awˉ lawˉ teˇ ceuˬ ha pa hpfuhˇ tawˆ laˇ k'o, ngaˬ nyi g'a law k'o hk'e, yawˇ teˇ chiˉ suhˍ mehˍ le. Ha pa hpfuhˇ tawˆ laˇ k'o ngaˬ peꞈ laˇ ve, ngaˬ awˬ hk'e teˇ caˉ jeˬ shaiˍ, yehˬ hpfuhˇ kanˇ hpfuhˇ htaˇ vuiˬ a ve, oˇ hk'e ve shaiˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o hk'e g'a haꞈ shaˉ ve le. Teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui teˇ hk'oˆ law k'o hk'e, ha pa hpfuhˇ tawˆ laˇ k'o jeˬ k'aw lawˉ g'a shaiˍ sheˍ ve mehˍ le. Jeˬ maˇ shaiˍ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw maˇ dawˇ nyi sheˍ mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nu yehˇ tuˬ ve hk'a leh g'a dawˇ nyi ve, teˇ nyi aˬ ma caˇ tuˬ ve hk'a leh g'a dawˇ nyi ve le. Laiˉ g'aˇ le ha pa hpfuhˇ tawˆ laˇ k'o awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ teˇ yaꞈ jeˬ shaiˍ ve le. Yehˬ hpfuhˇ shaiˍ, kanˇ hpfuhˇ shaiˍ, laiˉ yaꞈ hpfuhˇ shaiˍ ve naˉ le. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, ha pa hpfuhˇ tawˆ laˇ k'o mehˬ lehˬ ve caˇ tuˬ caˇ e ve le. Sehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o le ha pa hpfuhˇ tawˆ laˇ k'o aˬ ma te le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ heuˆ gaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ vuiˬ piˇ ve, a shu yawˇ awˬ to aꞈ laꞈ shawˍ piˇ ve k'oˆ ve naˉ le. Heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ leh a shu yawˇ awˬ to aꞈ laꞈ shawˍ te piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o, ha pa hpfuhˇ maˇ g'a caˇ leh maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve le. G'a kuiˬ cawˬ k'o kaꞈ tawˆ e kuiˬ kaꞈ peh jaˇ law le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o g'a kuiˬ maˇ cawˬ tawˆ e kuiˬ maˇ. G'a kuiˬ maˇ maˇ tawˆ e kuiˬ maˇ kaꞈ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o g'a kuiˬ maˇ leh tawˆ e kuiˬ chi maˇ e kaꞈ cawˬ ve le. Teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ le. Ha pa hpfuhˇ tawˆ laˇ k'o hk'e teˇ pawˆ tiˉ caˇ peuˬ sheˍ laˇ k'o, ha pa peu-eˬ laˇ k'o caˇ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ la ve le. Chi pa taw leh hk'a lehˬ g'a shawˍ nyi ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, ha pa hpfuhˇ tawˆ k'o ha lehˬ k'o le, ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te ve le. Hk'e k'o ha pa maˇ peu-eˬ kaꞈ hpfuhˇ awˬ pon naˉ, caˇ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ la ve naˉ. Oˇ hk'e k'ai la ve le hk'a dehꞈ g'a shawˍ teh a ve mehˍ le. Yaꞈ nyi pun yaꞈ nyi ceh tiˉ maˇ hpehꞈ le, shawˉ pawˍ awˬ pon kaꞈ le, naˍ la gawˬ la kanˉ maˇ g'a te a laˇ htaˇ law k'o le, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ le g'a shawˍ teh ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon a, liꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ ve kaꞈ laiˉ law cawˬ le. Aˬ ma aˬ ma le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ le ngaˬ hui teˇ haˉ le le kaˇ jaw ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ lawˉ te law law k'o hk'e mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ law htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Peuˬ k'o hk'e ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, a naˍ a gawˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve COVID 19 awˬ lawn teˇ hpaˍ le, COVID. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ leuˉ law k'o hk'e awˬ bon cawˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ bvuhꞈ keu laˇ ve le. Tawˇ shaˍ daꞈ ve, tawˇ paoˉ maˍ daꞈ ve naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi g'aꞈ ca ve, shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ tawˆ yaꞈ puiˉ โทรศัพท์ kaꞈ hk'a lehꞈ gu teh mehˍ le teˇ maˬ. Nawˬ hui โทรศัพท์ te luꞈ la gaˇ law k'o le, Yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le, naˍ naˍ suˍ ehˉ k'oˆ leh le, yawˇ laiˉ g'aˇ g'a ga chehˇ laˇ ceˇ le, awˬ bon jaˇ le. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ k'ai yoˬ le, saˍ ca hkaˉ bon awˬ lawˉ pui te lawˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve lehˬ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve law mehˍ. Teˇ kaꞈ kaꞈ 60%, teˇ kaꞈ kaꞈ 70% le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ leh te leh awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ le, 60% taˍ leh 70% hk'e cawˬ a law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a shaˍ le, yaꞈ nyi hk'aˬ ma cawˬ le naˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 70% hk'e beh hoˆ taˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o 70% beh hoˆ a ve teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ te hk'aˬ kaꞈ naˉ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก leh awˬ hk'e เพชรบูรณ์ yoˬ ceˇ mehˍ le. จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ maˬ ceˇ haiˉ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o cawˬ, yaꞈ hk'aˇ jaˇ jaˇ ve awˬ te maˇ heˆ law le. Suh teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e mvuhˇ maˇ laˬ mawˬ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve mvuhˇ haw shaˉ k'o a ciˉ gawˬ la le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ 60% taˍ leh 80% hk'e hk'a gaˬ le beh hoˆ taˍ ve ceˇ le. Chi kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve le. Maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve le, a yiˇ uiˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, ngaˬ hui yaꞈ nyi co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ le โควิด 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 la-oˬ mehˍ. Awˬ k'o le, maˇ shiˍ ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ chehˇ ve le, caˇ laˇ liꞈ sa taˇ yuˬ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ le, hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. โทรศัพท์ teˇ peuˬ haꞈ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve le, saˍ ca hkaˉ bon. Hello. Laˇ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve le teˇ hkui. Dawˬ naˍ oˇ teˇ ceuˬ ceuˬ teˇ keu dawˇ leh laˇ. Haiˬ. G'a-oˬ mehˍ, iˉ suhˍ feu laˇ ve awˬ bon jaˇ, vaˇ hk'a doˆ kaꞈ awˬ suhˍ uiˍ jaˇ law. Nawˉ iˉ naˍ kaꞈ awˬ suhˍ uiˍ jaˇ law, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, g'a-oˬ mehˍ, g'a-oˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ hkawˇ yawˇ k'awꞈ k'ai piˇ-a hkawˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ le, nawˉ hkiˉ loˇ ve le. Iˉ suhˍ feu laˇ lawˬ le, a shawˉ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo le. Teˇ yanˇ ve teˇ htuˉ peuˬ ehˉ le. Ngaˬ hui awˬ hk'e maˇ g'a feu caˍ piˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le. Ngaˬ hui awˬ mui taˍ vaˇ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ nyu maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ hk'awꞈ leh le, awˬ bon jaˇ ve yoˬ le, jaˇ le, caˍ laˇ taw laˇ ve le. Suhˆ suhˍ hawˆ suhˍ le, iˉ suhˍ maˍ suhˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o caˉ leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve a naˍ โควิด awˬ lawn le, โควิด 19 awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ na k'ai sheˍ le. โควิด k'oˆ ve โควิด le. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le hk'a peu-eˬ caˇ laˇ g'a taˍ ve chi awˬ hk'e 144,800 g'aˇ. Yaꞈ nyi laˇ. Cawˬ lawˬ le, a ciˉ yaw laˬ law mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. A ciˉ yaw laˬ mehˍ, yaꞈ nyi a ciˉ k'awꞈ maˇ taˆ la ve a nyi htaˇ kehˉ le. Peuˬ laˬ ve awˬ hk'e yawˇ a laˬ hk'e 20,000 hk'e k'ai leh le, hk'e k'o 140,000 gaˬ laˇ k'o a ciˉ yaw laˬ ve cawˬ ve. A nyi awˬ 16,600 hpaˇ, yaꞈ nyi awˬ 16,800 g'aˇ hpaˇ le, a ciˉ maˇ taˆ la ve 200 g'aˇ hpaˇ hk'e ceh le. Hk'e te leh awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ 121,9531 g'aˇ gaˬ lawˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e chaw suh ve a ciˉ maˇ lawˬ le. 252 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. A nyi htaˇ 190 g'aˇ le, yaꞈ nyi awˬ k'awꞈ taˆ la ve mehˍ le, 252 g'aˇ gaˬ lawˬ le. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'o, 11,841 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw naˬ haꞈ shaˉ g'a ve kaꞈ 18,996 g'aˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e k'o hk'e, Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw naˬ gu na-e g'a-oˬ ve hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'awꞈ shawˍ law k'o, 140,000 le, 768 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ ceh ve kaꞈ, 166,922 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve le, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ ve hk'aˬ hk'e k'ai law le. Naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ ve chi awˬ hk'e 32 laˬ hkawꞈ shehˉ leh awˬ hk'e teˇ g'oꞈ gaˬ law le. Chi awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ chehˇ le. 32 laˬ hkawꞈ shehˉ teˇ g'oꞈ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve caˇ laˇ aˉ nyi htaˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ g'oꞈ g'a juˆ ve le, teˇ g'oꞈ g'a juˆ ve chi awˬ hk'e shehˆ shehˉ k'aw meunˍ shehˆ hinˉ hkawꞈ ha shehˆ chi shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le aˉ nyi htaˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e nyiˇ g'oꞈ g'a ve chaw awˇ shehˉ shehˆ meunˍ teˇ hinˉ, awˇ meunˍ shehˆ hinˉ teˇ ha, awˇ shehˉ shehˆ meunˍ teˇ hinˉ, teˇ hinˉ suhˍ ha suhˍ chi suhˍ g'aˇ mehˍ le. Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ hk'ai naˍ te laˇ lo k'oˆ chi le. Tawˇ tsuhꞈ tawˇ k'a hpehꞈ law mehˍ le. Hk'e k'o shehˆ g'oꞈ g'a ve le, aˉ nyi htaˇ shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a juˆ ve chaw, chi awˬ hk'e maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e awˬ baˬ hpawˇ chehˇ leh kanˉ te ve le. Mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ hk'e na, nyiˇ hinˉ suhˍ ha leh suhˍ chi nyiˇ g'aˇ yoˬ ceˇ le. Aˉ nyi htaˇ naˉ le chi awˬ hk'e. Hk'e k'o chi teˇ hkui le รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข hpawˇ ve นายอนุทิน ชาญวีรกูล le yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ le, ngaˬ hui Sinovac le nyiˇ g'oꞈ g'a juˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ ha pa peuˬ hpawˇ law k'o le, shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ le booster k'oˆ ve naˉ le shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˆ laˇ tuˬ ve chaw le Pfizer maˇ heˆ law k'o le AstraZeneca ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawˉ teˇ g'oꞈ Sinovac, peuˬ aˉ k'o nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ AstraZeneca le, teˇ yaꞈ ve teˇ g'oꞈ pawˇ juˆ chehˇ ve le chi ve le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์เดลต้า htaꞈ le a ciˉ faˍ ve awˬ g'aˇ maˇ ve law ceˇ le. Oˇ ve a ciˉ gaˬ g'a maˇ ve law ceˇ le. Faˍ g'a maˇ ve naˉ le chi kaꞈ. Hk'e k'o chaw suh ve kaꞈ a ciˉ hkeh la ve k'oˆ ve le chi nyiˇ g'oꞈ pawˇ juˆ law k'o le chi kaꞈ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ k'ai chehˇ ve le hk'e k'o, รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข hpawˇ k'oˆ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceuˬ hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ laˇ hpawˇ law k'o le, yawˇ awˬ hk'aˇ gu a ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ g'a juˆ ve chaw le hk'a peu-eˬ 100% ve awˬ hk'aw lo 90% hk'a gaˬ g'a juˆ tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve ceˇ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ teˇ hpaˍ le g'aˇ hteꞈ yuˬ loꞈ la chehˇ ve naˉ Pfizer maˇ k'oˆ le Moderna kaꞈ gaˬ la yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ ha pa peuˬ k'o le Moderna kaꞈ le 10 ha pa gaˬ la k'oˆ ve law le Moderna le. Yaˇ ehˉ 12 hk'awꞈ te leh 18 hk'awꞈ ve teˇ moˍ kaꞈ Pfizer juˆ piˇ a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o juˆ tuˬ a hkawnˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh juˆ hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ ve chaw le shu maˇ ba hk'aˆ mehˍ le. Maˇ juˆ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh maˇ heˆ le. Nawˬ haˉ hk'a nehˬ haˉ nyi ma dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ dawˇ cheˆ taˍ ve hk'a shuˍ te hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ juˆ gaˇ k'oˆ k'o maˇ juˆ kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ juˆ gaˇ k'oˆ k'o le a hkawnˍ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui haꞈ g'a ca juˆ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le saꞈ ca hkaˇ bon a. Chehˇ kuiˬ awˬ paˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la le. Yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'e 28 g'aˇ law mehˍ le. Chaw naˬ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve caˇ laˇ 28 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 6949 g'aˇ gaˬ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 10 hpaˆ 20 hpaˆ hk'e ceh te leh awˬ hk'e cawˇ a le. Shaˍ kehˉ kaꞈ k'awꞈ yaw a laˇ k'o shaˍ leuˉ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e 6000 hpaˆ gaˬ awˬ lawn le. 6900. Hk'e te leh gu na-e ve chi awˬ hk'e 6400 le. 446 g'aˇ yoˬ. Ceˇ maˬ le naˆ tsuhˇ yehˬ k'aˉ ve kaꞈ 462 g'aˇ. 462 g'aˇ le. Hk'e k'o hk'e caˇ laˇ chaw suh ve hk'e 36 g'aˇ tiˉ yoˬ le. 36 g'aˇ chaw laiˉ nyi gaˬ mehˍ le. Daꞈ ve yoˬ le maˇ shiˍ k'o. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ ve le. Awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ chi awˬ hk'e. Hk'e k'o yaꞈ nyi 28 g'aˇ le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve chi hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ le, yaꞈ k'aw hk'a kaꞈ ciˉ pawˍ laˇ haˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw awˬ suhˉ le 28 g'aˇ ve chi lehˬ le, awˬ lawn teˇ kaˬ law k'o le หางดง le, ตำบลหางดง อำเภอฮอด chi kaꞈ maˇ jiˇ heˍ law k'oˆ ma saꞈ ca hkaˇ bon a. Teˇ nyi le le kaꞈ le a naˍ pehˉ k'ai ve chaw awˬ suhˉ awˬ suhˉ cawˬ heˍ law mehˍ le. Peuˬ aˉ leh หมู่ 8 ตำบลบ้านแหวน อำเภอหางดง le, chi kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ law. Saꞈ ca hkaˇ bon a. Cluster Party Hug Resort le, chi kaꞈ รวมโชค le, chi kaꞈ teˇ hk'aˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh บ้านคำเหลา Faoˉ, คำเหลา maˇ heˆ, คำล่า บ้านคำล่า Faoˆ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Yehˬ k'a hk'aw ต้นเปา le, สันกำแพง hpawˇ หมู่ 7 ต้นเปา mehˍ le chi. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ? Nyiˇ g'aˇ. Nyiˇ g'aˇ ceˇ. Oˇ, chi k'awꞈ maˇ law mehˍ saˍ ca kaˇ hpo. Hk'e te leh awˬ hk'e, ท็อปคาร์เร้นท์ ท็อปคาร์เร้นท์ tehꞈ k'oˆ ve le, อำเภอสารพี และ มิตซูบิชิ มิตซู แสนชัย chaw รวมโชค awˬ hk'aw lo chi nyiˇ kaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a naˉ? Awˬ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh le 9P Kitchen ตำบลช้างเผือก hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ? Shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Shehˆ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh yehˬ k'a hk'aw บ้านโซลาร์เซลล์ ตำบลท่าศาลา Nyiˇ g'aˇ ceˇ, ท่าศาลา chi ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hawˉ paˆ le. Saˍ ca kaˇ hpo aˉ paw suhˍ hu hawˇ kuiˬ awˬ kaꞈ ceˇ mehˍ le, ชุมชนแม่ขิง ตำบลช้างคลาน Oˇ, nawˬ kanˉ te kuiˬ hawˉ paˆ yoˬ le ceˇ. Awˬ g'aˇ ceˇ. Hpaˍ yehˬ g'uˇ suhˍ ve laˬ. Oˇ, aˉ paw suhˍ hu g'a kuiˬ ceˇ mehˍ le. Oˇ le, ชุมชนแม่ขิง ceˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ tehˆ g'a ceˇ mehˍ le, yaꞈ nyi a naˍ โควิด le. A lo shaˍ te shaˍ k'o naˍ hkeh aꞈ dawꞈ la yoˬ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o, a naˍ โควิด htaꞈ pehˉ daꞈ aˉ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ g'uˇ suhˍ htaˇ le hk'e te leh a naˍ k'awꞈ g'a veu laˇ ve teˇ g'aˇ le. A naˍ hpehꞈ ve chaw htaꞈ g'a caˉ g'a mawˬ daꞈ aˉ ve le hk'e te leh a naˍ k'awꞈ pehˉ g'a veu laˇ ve teˇ g'aˇ. Hk'e te leh a naˍ โควิด pehˉ g'a veu laˇ ve awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ awˬ g'aˇ. Hk'e te leh ต่างจังหวัด la ve kaꞈ ngaˇ g'aˇ. Chi lehˬ le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 28 g'aˇ le a naˍ โควิด awˬ suhˉ tehˆ g'a taˍ ve, tehˆ g'a kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ yoˬ le. Ceˇ maiˍ hk'e yaˇ k'o ceˇ ha k'awꞈ k'ai cawˇ leh le saˍ ca hkaˇ bvuhꞈ a teˇ hkui sheˍ le chaw Ceˇ maiˍ ve คำสั่ง tawˆ la ve a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui จังหวัด Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi yaꞈ nyi taˍ ve mehˍ le. Chaw le awˬ moˍ hpoˆ leh teˇ ceuˬ ceuˬ bon te ve maˇ k'oˆ le bon lawˬ ve aˬ ma te kaꞈ le, 50 g'aˇ awˬ leuˉ maˇ te k'ai hpehꞈ heꞈ ceˇ. 50 g'aˇ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te faˍ ve law k'o, 50 g'aˇ awˬ hk'aw lo ceh k'o le te hpehꞈ awˬ ceˇ le. Bon te ve maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve maˇ k'oˆ le, yaꞈ hk'aˇ a naˍ โควิด faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh chaw chawˇ chaw awˬ kaꞈ kaꞈ a laˬ hk'e nyiˇ meˆ g'a yaˇ daꞈ leh, mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ g'a beh ve ceˇ, laꞈ sheh chiˇ kuiˬ hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ a shu yawˇ ceˇ caˬ awˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi leh le te k'ai hpehꞈ ve le. Chi kaꞈ คำสั่ง awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la taˍ ve le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ ve ceˇ le. Awˬ hk'e le ceˇ haiˉ hpawˇ k'ai loˬ le. Teˇ pawˆ loꞈ meh hkiˉ tcuh leh ceˇ haiˉ awˬ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Teˇ pawˆ ceˇ haiˉ ve teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la nyi sheˍ le. Ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e 47 g'aˇ law mehˍ. Ceˇ haiˉ k'awꞈ maˇ law mehˍ le yaꞈ nyi le. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi ceˇ haiˉ chi k'awꞈ taˆ la maˇ awˬ lawn le. 47 g'aˇ, 47 g'aˇ ve pa taw leh hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve ceˇ haiˉ chi 2116 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Ceˇ haiˉ kaꞈ 3000 g'aˇ gaˬ la yoˬ law mehˍ le. 2116 g'aˇ. Chi hk'e ceˇ haiˉ ve caˇ laˇ teˇ maˬ yoˬ le. Ceˇ haiˉ ve le. Hk'e k'o chaw suh maˇ cawˬ law. Awˬ suhˉ maˇ cawˬ le. Pa taw leh hk'e caˇ laˇ 27 g'aˇ ceh tiˉ sheˍ ve yoˬ le ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o hk'e ceˇ haiˉ awˬ ve 47 g'aˇ ve chaw hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve le k'oˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ g'a nyi sheˍ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'a nyi sheˍ le. Pehˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ nyi shaˍ le. Naˍ baꞈ teˇ le, naˍ baꞈ teˇ chi nyiˇ kaꞈ cawˬ law mehˍ le. ပထမ g'a maˇ paˆ ve chaw k'o le. Naˍ baꞈ teˇ chi awˬ hk'e อำเภอแม่สาย 14 g'aˇ leh awˬ hk'e อำเภอแม่จ๊ะ 14 g'aˇ law. Naˍ baꞈ teˇ g'a ve chi nyiˇ kaꞈ le. Le, แม่สาย awˬ 14 g'aˇ. แม่จ๊ะ kaꞈ 14 g'aˇ. Oˇ, maˇ jaˇ heˆ mehˍ le. อำเภอเทิง teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, อำเภอเทิง teˇ g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e อำเภอพาน kaꞈ awˇ g'aˇ law. อำเภอพาน kaꞈ awˇ g'aˇ. Ciˇ hkawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ. เวียงแก่ง kaꞈ ngaˇ g'aˇ. Hk'e te leh แม่สวย kaꞈ k'awꞈ tawˆ la law mehˍ, แม่สวย maˇ cawˬ mvuh cawˇ ve le. แม่สวย kaꞈ nyiˇ g'aˇ naˉ. Teˇ g'aˇ. Teˇ g'aˇ oˬ. Te leh ขุนตาล เวียงชัย le, เวียงชัย nyiˇ g'aˇ. Leh แม่ฟ้าหลวง kaꞈ k'awꞈ tawˆ la law. แม่ฟ้าหลวง kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e shehˆ g'aˇ chi awˬ hk'e ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve le. Le chi kaꞈ, ceˇ haiˉ awˬ le a naˍ โควิด hpehꞈ ve liꞈ sa taˇ le. แม่จ๊ะ leh แม่สาย chi nyiˇ kaꞈ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ sheˍ law mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ แม่จ๊ะ hpawˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, แม่สาย awˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faꞈ le. Tcuh hk'awꞈ meuˇ hk'awꞈ g'a laˬ cawˇ maˇ vuiˬ caˇ maˇ hpehꞈ maˇ laˬ maˇ hpehꞈ ve law k'o kaꞈ le, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve nyiˇ toˆ nyiˇ toˆ hk'a dehꞈ keu toˆ le. Leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve ceh alcohol le laꞈ sheh suˆ sehˉ tuˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ pfuhˇ toˆ a leh, teˇ ceuˬ htawˇ aˉ k'o le teˇ hkui teˇ hkui laꞈ sheh nyiˉ keu leh hk'a dehꞈ suˆ sehˉ chehˇ mehˍ le. A naˬ COVID faˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ lehˬ chi hk'e ceh yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le, chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaˆ si law k'o, juˆ faˍ g'a ve law k'o kaꞈ neˉ hui awˬ to awˬ hk'aw lo shu maꞈ lonˉ bawˆ a laˇ k'o naˆ suhˍ maˇ g'a heuˆ tuˬ ve le, shu aˉ poꞈ veuꞈ a ve hk'e le hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ nyi mehˍ le. Oˇ hk'e le hk'e k'o, saˍ caˬ hkaˉ bon a ponˬ laˇ ceˇ hehˉ ve ponˬ le hk'e k'o, awˬ bon cawˬ a, htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hiˉ caˇ vaꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ maˍ piˇ heˆ law le. Saˍ caˬ hkaˉ bon chaw nyiˇ chaw nyiˇ le, ceˇ mehˍ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ, 28 g'aˇ, ceˇ haiˇ, 47 g'aˇ, hk'aˬ yaˇ-oˬ, 12 g'aˇ, จังหวัดน่าน k'awˇ g'aˇ, จังหวัดแพร่ nyiˇ g'aˇ, จังหวัดลำปาง nyiˇ g'aˇ, ลำพูน 12 g'aˇ law mehˍ le. Haˉ, แม่ฮ่องสอน, 12 g'aˇ oˇ hk'e te leh naˍ, แม่ฮ่องสอน kaꞈ 12 g'aˇ law mehˍ le. ลำพูน leh แม่ฮ่องสอน chaw yaꞈ nyi hk'a ma e k'ai law le saˍ caˬ hkaˉ bon. Naˆ tsuhˇ g'a juˇ ve kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ cawˇ law keu a law le. Awˬ hk'e ceˇ maˬ g'awˇ lawˉ taꞈ hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ naˉ ceˇ maˬ, ceˇ maˬ awˬ hk'e teˇ ha ve a, teˇ ha ve a 34 เปอร์เซ็นต์ hk'e juˇ piˇ-oˬ law le. Ceˇ haiˇ, 18 เปอร์เซ็นต์, พะเยา, 24 เปอร์เซ็นต์, จังหวัดน่าน, 24 เปอร์เซ็นต์, จังหวัดแพร่, 18 เปอร์เซ็นต์, จังหวัดลำปาง, 21 เปอร์เซ็นต์, จังหวัดลำพูน, 18 เปอร์เซ็นต์, จังหวัดแม่ฮ่องสอน, 23 เปอร์เซ็นต์ le. Shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ law le. Viˉ kaꞈ uiˍ jaˇ le le. 34 เปอร์เซ็นต์ g'a juˇ law mehˍ le. Chaw maˇ jaˇ kaꞈ le. K'o yaꞈ hk'aˇ ceˇ hehˉ chaw a ciˉ juˇ e la ma te leh k'o hk'aw hk'oˆ chaw kaꞈ chehˇ maˇ leh le. Le hk'e k'o, ceˇ haiˇ hpawˇ, ceˇ haiˇ hpawˇ hk'aˬ 18 เปอร์เซ็นต์ hpaˆ ceh tiˉ law le chi kaꞈ, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo ve le, yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ leh le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ laiˉ law cawˬ ve mehˍ le yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o awˬ lawn pui teˇ lawn ngaˬ hui loꞈ e tuˬ ve lehˬ le, saˍ caˬ hkaˉ bon, chi teˇ hkui yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le. เบอร์โทรศัพท์ teˇ hkui te loꞈ la gaˇ paˍ cawˬ law k'o yaꞈ puiˉ โทรศัพท์ kaꞈ maˇ jaˇ maˇ hkui chaw yuˬ teh leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ lawn k'o le yawˇ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le, yaˇ ehˉ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve ceˇ. Chi beuꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ maˇ g'a k'awꞈ k'e k'o, online hpawˇ Zoom maˇ k'oˆ le Google Classroom hpawˇ te leh liꞈ hiˉ ve naˉ. Te k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw le yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ leh liꞈ hiˉ k'o le hk'a dehꞈ maˇ coˇ jaˇ. Game teˇ hpaˍ teˇ liꞈ guiˇ ve ceˇ. Game k'awꞈ liꞈ guiˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ mehˆ suhˍ mehˆ caˆ luˬ e ve, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve, nyi ma kaꞈ le maˇ daꞈ ve le. Nyi ma kaꞈ haw ve le, g'aˇ zuhˬ ve maˇ cawˬ ve le. Game liꞈ jaˇ law k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ guiˇ jaˇ k'o le, awˬ pa awˬ e jehˇ k'oˆ piˇ kaꞈ k'ai ve le, beuꞈ ve oˇ hk'e k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'e uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo le yawˇ dawˇ maˇ jaˇ ve a naˍ kaꞈ tawˆ la ve ceˇ mehˍ le. สมาธิ maˇ cawˬ ceˇ, yaˇ ehˉ liꞈ maˇ heˆ g'a puiˉ ve. Nyi ma chi suh suh maˇ dawˇ g'a. Hk'e k'o laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ oˇ mawˬ ve a ceh tiˉ te k'ai leh awˬ hk'e nyi ma kaꞈ haw jaˇ ve, oˇ hk'e hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ chi yaꞈ nyi le, awˬ hk'aˇ gu ve ceˇ, awˬ hk'aˇ gu ve law mehˍ le. Leuˉ leh oˇ kaꞈ oˇ ve เซี่ยงไฮ้ k'oˆ kaꞈ teˇ taw le, Shanghai k'oˆ naˉ, oˇ teˇ taw law k'o hk'e yaˇ ehˉ, yaˇ nehˬ miˬ yaˇ ehˉ maˇ heˆ, yaˇ nehˬ a shaꞈ, yaˇ ehˉ te leh yaˇ nehˬ le. A shaꞈ 18 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hawˉ ve teˇ moˍ a le. Teˇ suhˉ ve awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ game teˇ liꞈ guiˇ law k'o 3 naˍ liꞈ ceh teˇ liꞈ guiˇ tcuh ve ceˇ mehˍ. 3 ชั่วโมง hk'e ceh le teˇ suhˉ ve yaˇ teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ naˍ liꞈ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le game awˬ yeꞈ caˇ ve saˍ caˬ hkaˉ bon. Awˬ yeꞈ caˇ ve uˉ nawˬ nehˆ chaw le maˇ dawˇ g'a law ceˇ, oˇ awˬ laꞈ sheh game nyiˉ ve a le. Hk'e teˇ te k'awꞈ pa e kuˬ piˇ kaꞈ uˉ nawˬ nehˆ chaw k'awꞈ la maˇ gaˬ law ceˇ, คลิป kaꞈ laiˉ maˬ tawˆ la mawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ lawˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le chi beuꞈ chaw โทรศัพท์ maˇ piˇ a kaꞈ maˇ hpehꞈ le, teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ a k'o kaꞈ le, neˉ hui awˬ pa awˬ e yaˇ maˇ g'aˇ ve leh yaˇ awˬ pa awˬ e a g'aˇ tcuh law k'o le yaˇ luˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, chi teˇ hkui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ yawˇ hui รัฐบาล awˬ hk'aˇ gu ve le. A yeˇ uiˍ jaˇ hk'e k'o ngaˬ kaꞈ chi teˇ hkui dawˇ nyi chehˇ ve le, dawˇ nyi chehˇ ve. Yaˇ chi awˬ hk'e nawˬ dawˇ nyi le, mvuhˇ shawˉ taˍ 7 naˍ liꞈ hkawehˇ kaꞈ awˬ bawehˇ hk'aw taˍ geh ve mehˍ le. 7 naˍ liꞈ hkawehˇ hk'e te leh 4 naˍ liꞈ hkawehˇ hk'a gaˬ ve dawˇ nyi hk'aˬ nyiˇ naˍ liꞈ le. Hk'e k'o a shu yaꞈ kanˉ te paˍ รัฐบาล kanˉ te paˍ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ liꞈ chi ma ma taˇ hiˉ tcuh k'oˆ ve le. A ma te le k'oˆ k'o, โทรศัพท์ nyi mo jaˇ k'o mehˆ shiˍ loꞈ e ve k'o, mehˆ caˆ chi kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi loꞈ e ve. Yaˇ ehˉ chi teˇ pawˆ chi awˬ hk'e, chi teˇ hkui hk'e le teˇ chi te chehˇ la k'o, teˇ nyi gaˬ laˇ k'o le, yawˇ teˇ g'aˇ le le kehˬ mehˆ kaꞈ g'a tcuhˉ tuˬ ve yoˬ ce le. Chaw nyi sheˍ le, ngaˬ k'o Facebook nyi jaˇ leh mehˆ kehˬ g'a tcuhˉ mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ teꞈ piˇ daꞈ ve chi teˇ k'awꞈ hpehꞈ ve chi kaꞈ teˇ law yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve a ma te leh k'oˆ k'o, ngaˬ yaˇ kaꞈ โทรศัพท์ teˇ g'aˇ teˇ hkui cawˬ ve teˇ tiˉ leh le. Hk'e k'o hk'e, nyi peuˬ nyi, nyi peuˬ nyi, โทรศัพท์ nyi ve chi kaꞈ a yiˇ hk'a lehꞈ te leh awˬ hk'e nawˬ hui a yiˇ hk'a lehꞈ yuˬ taˇ hpehˇ baˬ mehˍ le. A ma te leh k'oˆ k'o, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ nyi jaˇ leh โทรศัพท์ aˬ miˍ peu-eˬ leh coˇ battery caꞈ tcuhˉ a leh le, aˬ miˍ charge a leh nyi ve pa taw leh awˬ hk'e aˬ miˍ chawˆ suh ve kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o, liꞈ hiˉ maˇ jaˇ leh awˬ hk'e te zaꞈ leh, huˉ fa chaw naˍ pa tcuhˉ keu na leh le, oˇ aˬ miˍ chawˆ keu leh nyi pa taw leh awˬ hk'e aˬ miˍ k'awꞈ tsuhˆ pehˍ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ jehˬ maˇ gaˬ la tuˬ ve le. Hk'e k'o hk'e shaˍ teꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ naˉ. Chi kaꞈ le, shaˍ teꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ niˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ le vuiˇ jaˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ le. Hk'e k'o shu mvuhˇmiˬ law k'o kaꞈ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi yawˇ hui te g'a jaˇ k'oˆ ma le shaˍ teꞈ hk'a bu a. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi aˬ miˇ chaˆ laˇ k'o le, jawˇmawˇ aˬ miˇ chaˆ laˇ k'o taˇ te k'o maˇ g'a te ve naˉ. Taˇ te k'o a shu hkawˇ maˇ na la k'o oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ k'o a shaꞈ kaꞈ g'a shuˉ la ve le. Awˬ hk'e le hk'e k'o chi ve kaꞈ le, shaˍ teꞈ piˇ daꞈ ve le k'awꞈ caˉ leh, laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Chi kaꞈ ha lehˬ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o รัฐบาล le, กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ hpu chi teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ leh นักศึกษา teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga piˇ ve hpu chi teˇ hpaˍ keu piˇ awˬ ceˇ hk'a peu-eˬ 20000 laˬ law ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ k'ai ve naˉ le, 20000 laˬ hpaˆ naˉ le. Hk'e k'o yawˇ hui liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo feu piˇ awˬ ceˇ le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo feu piˇ awˬ ceˇ. Chi teˇ hkui มหาวิทยาลัย hpawˇ ve law k'o le 29 kaꞈ law ceˇ mehˍ le. มหาวิทยาลัย hiˉ chehˇ ve chaw 50% ga piˇ ve naˉ le chaw le liꞈ hiˉ hpfuhˇ le. Hk'e k'o 2250 laˬ hk'e cawˇ law ceˇ shaˍ teꞈ hk'a bu hpu chi teˇ diˬ tawˆ e ve naˉ le. Chaw yaˇ ehˉ มหาวิทยาลัย yaˇ nehˬ le, มหาวิทยาลัย hiˉ chehˇ ve liꞈ hiˉ hpfuhˇ teˇ kuiˬ tawˆ piˇ ve naˉ le 50% le, รัฐบาล g'a ga tawˆ piˇ ve le. Hk'e te leh yaˇ ehˉ อนุบาล taˍ leh ม.6 teˇ moˍ htaꞈ le ga tawˆ ve lehˬ le hpu hk'aˬ ma le. 19500 le, 19500 laˬ hpaˆ. Chi hk'e k'oˆ mehˍ le 1.9 หมื่นล้าน k'oˆ ve, teˇ laˬ k'awˇ shehˉ, teˇ laˬ k'awˇ shehˉ le, teˇ laˬ k'awˇ shehˉ ngaˇ meunˍ laˬ. Oˇ hk'e tawˆ e ve ceˇ mehˍ le. Chi yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ yaˇ le teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga piˇ ve naˉ le อนุบาล taˍ leh ม.6 hk'a gaˬ ve le. Hk'e te leh ปวช ปวส hpawˇ hk'a gaˬ ve naˉ le. Hk'e k'o hpu chi teˇ hpaˍ chi le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve g'a ve le k'oˆ k'o le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ g'a ve ceˇ. กศน kaꞈ g'a ve law mehˍ le. Hk'e te leh สอศ chi ma le. สอศ chi le, สช kaꞈ teˇ moˍ kaꞈ ceˇ. สช k'oˆ ve chi โรงเรียนเอกชน le. Le เอกชน teˇ moˍ le. Chi teˇ สพฐ toˆ k'o le, รัฐบาล ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ naˉ le. Chi กศน ceˇ สอศ chi ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ le chi teˇ maˬ le. Aˬ moˍ teˇ pawˆ shaˍ laˇ k'o le k'oˆ laˇ le. Hk'e k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hpu piˇ k'ai awˬ ceˇ teˇ pawˆ lehˬ. สอศ chi ngaˬ dawˇ k'o oˇ hpaꞈ cawˇ yehˬ oˇ hk'e ve le. Hk'e k'o hpu oˇ piˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi le chi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ nyi awˬ yanˇ ha pa suhˉ suhˍ nyi k'awˇ ha pa chi awˬ hk'aw lo maˇ poˬ k'ai ceˇ. Hk'e k'o awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ g'a ve cawˬ law k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 1579 le. 1579 leh awˬ hk'e 1693 chi ve htaꞈ caˉ daꞈ loꞈ la ceˇ mehˍ le. Le caˉ daꞈ k'ai le nawˬ hui le. Aˬ ma te ngaˬ yaˇ k'o maˇ g'a, nawˬ yaˇ k'o g'a le chi teˇ hpaˍ ca ciˍ yaˇ ve teˇ hpaˍ maˇ heˆ kaꞈ le. Maˇ g'a ve chi hk'e ca cawˬ law k'o le โทรศัพท์ naˍ baꞈ chi nyiˇ mehˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh na daꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ hk'aˆ hk'awꞈ teˇ chehˇ leh tawˇ paˉ lo nawˬ yaˇ g'a leh ngaˬ yaˇ maˇ g'a oˇ hk'e law k'o hk'e caˉ daꞈ nyi sheˍ le. 1579 leh awˬ hk'e 1 6 9 3 le. Ha pa suhˉ suhˍ nyi k'awˇ ha pa chi awˬ hk'aw lo piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a piˇ ve k'oˆ ve naˉ, กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpu piˇ k'ai-oˬ ceˇ le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh suhˍ nyi chi awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ caˉ awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a piˇ ve k'oˆ ve le. Law nyi a loˍ le ha pa suhˉ suhˍ nyi maˇ poˬ tcuh ceˇ le chi kaꞈ le. Daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. K'o hk'e teˇ nyi te leh suhˍ nyi chi hk'e chi yawˇ liꞈ henˇ yehˬ g'aˇ hteꞈ oˇ keu chehˇ law k'o ngaˬ hui awˬ meuˇ meuˇ g'a tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ le laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ law ve htaꞈ pa taw le k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Saˍ ca hkaˉ bon a, chi beuꞈ chi a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ leh haˍ g'awˇ leh chaw kaꞈ maˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ caˇ ve le k'oˆ ma. Liꞈ sa taˇ teˇ maˬ mawˬ ve le a loˇ ngaˬ kaꞈ g'uiˬ yuˇ jaˇ, g'uiˬ yuˇ jaˇ mehˍ le a ma. Puˉ tiˍ ceˇ, puˉ tiˍ awˬ tcuhˉ ceˇ hawˆ caˇ ve ceˇ. Chi hk'e kaꞈ te law le. Taˇ te ceˇ mehˍ le chaw te tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ le. Awˬ lawn k'o puˉ tiˍ chi chaꞈ chiˆ ve to nuˇ to shaˆ naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui caˇ tuˬ maˇ heˆ le puˉ tiˍ le. Puˉ tiˍ awˬ hk'aw lo puˉ tiˍ awˬ k'awꞈ cawˬ k'o le, jiꞈ kaꞈ caˇ leh awˬ hk'e kuiˇ nuˬ behˬ nuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'awˆ caˇ ve le. Yawˇ hk'e k'o hk'e puˉ tiˍ awˬ hk'aw chi awˬ hk'e awˬ shehˍ ma puˉ tiˍ ehˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve, kaꞈ caˇ cawˬ la ve le. Puˉ tiˍ awˬ g'uˇ kaꞈ cawˬ hk'e ngaˬ hui caˇ kuiˬ a law k'o, hk'e k'ai heˆ le. Caˇ kuiˬ a law k'o awˬ hpfuhˇ ma teˇ g'uiˬ k'awꞈ caˇ loꞈ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ a naˍ a gawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nehˉ daꞈ tuˬ ve yoˬ le. A naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ceˇ le. Puˉ tiˍ a naˍ le hpaˇ yaˇ Puˉ tiˍ a naˍ kaꞈ hpehꞈ leh g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lo g'uˇ piˍ awˬ nyi te ve le, hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve le. Chaw te tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Caˇ tuˬ ve maˇ heˆ ceˇ mehˍ le puˉ tiˍ le. Caˇ tuˬ ve awˬ vaꞈ shaˍ g'aˇ shaˍ teˇ hpaˍ caˇ ceˇ le. Puˉ tiˍ taˇ caˇ ceˇ le. Chaw te tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Chaw caˇ tuˬ maˇ heˆ caˇ ve le. Le, chi kaꞈ le, ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ ve mehˍ le. Maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve k'o taˇ te le. Te kuiˬ te cawˇ ve k'o te le. Hk'e te leh aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpu kuˉ piˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le aˬ ma te kaꞈ le. Hk'e te leh le ngaˬ hui liꞈ sa taˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve le ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le อบจ. ceˇ maˬ kaꞈ a naˍ โควิด tehˆ nyi tuˬ ve ATK le 10000 ชุด le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve ceˇ. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด k'o naˉ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ ti lonˉ le, oˇ ve htaꞈ 10000 ชุด piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o caˇ laˇ kuiˬ laˇ hk'e k'o mawˬ le laiˉ kaꞈ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ mawˬ ceˇ hkui ve piˇ ve ceˇ le. Teˇ g'aˇ ve htaꞈ nyiˇ maˬ, teˇ g'aˇ ve htaꞈ nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ piˇ laˇ k'oˆ leh caˇ laˇ kuiˬ laˇ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ mawˬ le. Oˇ ve หมอพร้อม hk'aw hpawˇ te leh g'a keu tuˬ ve law chi kaꞈ heuˆ gaˇ k'o le nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ le free free piˇ laˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ mawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ heuˆ a maˇ k'oˆ piˇ le. Le oˇ ve kaꞈ le g'a k'o le tehˆ nyi chehˇ a cawˇ law le a teˇ hkui teˇ pawˆ pawˆ law k'o, hk'awꞈ hk'aw naˍ ve tcuhˍ ve teˇ hpaˍ ca hpehꞈ laˇ k'o, nyi ma maˇ sha le hkiˇ ve le. Shu paˇ maˇ k'ai teꞈ chehˇ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui leh k'aˆ muiˉ k'o le, k'aˆ muiˉ law k'o hk'e, maˇ chehˇ puiˉ k'o a naˍ k'awꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi สนามบิน hpawˇ awˬ lawn mehˍ le caꞈ poꞈ yaꞈ kuiˬ hpawˇ awˬ lawn le yaꞈ nyi 48 g'aˇ haꞈ yuˬ ceˇ le ceˇ maˬ caꞈ poꞈ yaꞈ la ve a le. Caꞈ poꞈ 48 hkeh laˇ mehˍ le, 48 g'aˇ laˇ. 48 g'aˇ. Peuˬ laˬ htaˇ k'o teˇ nyi ve awˬ ha, caꞈ poꞈ awˬ ha k'awꞈ yaꞈ la chehˇ ve chi teˇ hkui 48 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Haꞈ yuˬ ceˇ mehˍ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo caꞈ poꞈ yaꞈ kuiˬ hpawˇ ceˇ le le. Hk'e k'o loꞈ meh kaꞈ hpawˇ le, le loꞈ meh kaꞈ hpawˇ mehˍ le chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve liꞈ sa taˇ naˉ le. Hk'e k'o shaˍ caꞈ hkaˉ bon a, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'awꞈ cawˬ sheˍ le naˍ. Teˇ pawˆ hk'e awˬ yanˇ kaꞈ ciˉ gaˬ la ve pa taw leh hk'e โทรศัพท์ ha yoˬ le. โทรศัพท์ teˇ g'uiˬ le maˇ heˆ leh a chi ข้อความ teˇ g'uiˬ. Yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e ngaˬ ve โทรศัพท์ teˇ hkui le hk'a dehꞈ yuˬ teh leh awˬ hk'e nawˬ hui tawˇ shaˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o awˬ hk'e naꞈ uˉ te daꞈ gaˇ ve maˇ k'oˆ naˉ, shehˆ beuꞈ hk'e le shehˆ g'aˇ hk'e haꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 089 le, 089 265 6972 le. Chi ve teˇ mehˆ hk'aw lo te loꞈ la sheˍ le. 089 le, 265 6972 le chi ve hk'aw lo te loꞈ la sheˍ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ chi nawˬ comment teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw piˇ sheˍ le. Hk'e k'o, Hk'aˬ hpawˇ g'awˇ lawˇ g'awˬ cawˇ leh, yaꞈ puiˉ YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la law le, Facebook hpawˇ kaꞈ teˇ hkui kaꞈ teˇ hinˉ ngaˬ ha g'aˇ hpaˆ chehˇ a heꞈ law mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, chehˇ laˇ ve teˇ laꞈ sheh laꞈ naw teˇ naw le le kaꞈ le, aˬ ma htawˇ a kaꞈ hpu tiˉ hpehꞈ piˇ le. Hk'aˬ kaꞈ juˇ a kaꞈ hpu tiˉ tawˆ la piˇ le, g'a ga chehˇ laˇ ve. คิดเงินให้ได้เงิน ceˇ, คิดทองให้ได้ทอง ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ Maˇ heˆ, aˬ ma htawˇ a kaꞈ hpu a teˇ htawˇ hui e piˇ le, hpu g'a kuiˬ hpawˇ teˇ k'e piˇ le laꞈ sheh le. Hk'e k'o, teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve, คิดก่อนตื่น ขอให้ได้เงินหมื่น Laˇ huˍ hkawˇ chi k'oˆ maˍ piˇ a, คิดก่อนตื่น ขอให้ได้เงินหมื่น Maˇ heˆ, maˇ tuˬ heˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi ceˇ. Maˇ heˆ, คิดก่อนตื่น ขอให้ได้เงินหมื่น Ehˉ, ngaˬ pehˇ maˇ g'a, nawˬ pehˇ โทรศัพท์ haꞈ loˬ le. OK le, โทรศัพท์ haꞈ piˇ shaˍ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ g'aˇ le. ฮัลโหล สวัสดีครับ Hk'e le, tawˇ yaw kaꞈ hpu tawˆ la piˇ mehˍ. Ha lehˬ tuˬ k'oˆ piˇ ve le. Hello, hello. Tawˇ maˇ k'awꞈ yaw shaˍ ca hkaˇ bon. Eˬ, yoˬ yoˬ, haˉ teˇ haˉ k'oˆ a nyi, haˉ k'oˆ a nyi. Hk'aˬ chehˇ ve naˇ? Hk'aˬ naˇ? Oˇ, ngaˬ chi naˍ paw maˇ daꞈ-o law. Hoꞈ hk'aˇ, hoꞈ hk'aˇ. Haˉ k'oˆ keu piˇ laˬ, haˉ k'oˆ keu piˇ laˬ. Teˇ hkui sheˍ, a viˉ ma-oˬ, teˇ hkui sheˍ, teˇ hkui sheˍ, a viˉ ma-oˬ, ngaˬ tawˇ yaw chehˇ ve awˬ hkawˇ hoˆ pehˍ a heꞈ maˇ heˆ k'o nyiˇ hkawˇ tawˆ la ve maˇ cehˬ daꞈ. Awˬ chi Facebook na chehˇ ve hoˆ a sheˍ k'oˆ ve ma. Eˬ, haˉ k'oˆ loˬ. Eˬ, haˉ k'oˆ loˬ, haˉ k'oˆ loˬ. A viˉ ma-oˬ, nawˬ ngaˬ ve hkawˇ hoˆ a heꞈ k'oˆ ma, ngaˬ yaw a ve awˬ hkawˇ. Facebook hoˆ a sheˍ k'oˆ piˇ. Haˉ. Eˬ, haˉ k'oˆ loˬ teˇ pawˆ lehˬ nawˬ ngaˬ ve awˬ hkawˇ maˇ tawˆ la law. Tiˇ pehˍ. Maˇ heˆ, yawˇ nyiˇ hpawˇ hpawˇ k'oˆ le, awˬ hkawˇ chi dawˆ daꞈ ve, hk'e k'o maˇ cehˬ daꞈ ve naˉ le, hk'e k'o yawˇ k'awꞈ hoˆ pehˍ k'ai awˬ lawn le. โทรศัพท์ hoˆ a k'oˆ ve maˇ heˆ le, ngaˬ ve awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ a ve, yawˇ a k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ te la awˬ lawn le, OK. K'awꞈ k'ai. A lo Laˇ huˍ chaw mawˇ, nawˬ maˇ miˬ paˇ chehˇ a ve a, tawˇ shaˍ piˇ gaˇ ve ceˇ, gaˇ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve, haˉ k'awꞈ haꞈ piˇ teˇ pawˆ nawˬ k'awꞈ haꞈ a nyi. A piˇ-oˬ, awˬ chi nawˬ Facebook na chehˇ ve tawˇ hkawˇ hoˆ a k'oˆ chehˇ ve ma, chi teˇ hkui nawˬ โทรศัพท์ taˇ hoˆ. วิทยุ na chehˇ naˉ sheˍ, yawˇ hk'awꞈ hpawˇ na chehˇ le naˉ. Facebook hoˆ k'oˆ ve Facebook. Awˬ naˉ oˇ ha te keu loˬ hk'e k'o haˉ k'oˆ a loˬ. Eˬ, haˉ shaˍ piˇ loˬ eˬ. Eˬ, haˉ k'oˆ k'ai, haˉ k'oˆ k'ai. Haˉ yaw k'ai loˬ a piˇ-oˬ, haˉ yaw k'ai loˬ yaꞈ piˇ-oˬ, maˇ te puiˉ k'o. Eˬ, haˉ yaw loˬ teˇ pawˆ lehˬ, daꞈ-oˬ daꞈ-oˬ law, haˉ yaw loˬ, kaˇ daꞈ-oˬ teˇ pawˆ lehˬ. Eˬ, haˉ shaˍ piˇ loˬ, haˉ shaˍ piˇ loˬ. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ gaˬ leh, htaw kaꞈ maˇ g'a leh, tawˇ shaˍ piˇ gaˇ k'oˆ ma, yawˇ a ciˉ shaˍ piˇ a k'oˆ ve, yawˇ hui htaw laˬ k'oˆ piˇ a, yawˇ hui htaw laˬ gaˬ maˬ k'oˆ ve htaˇ k'o, awˬ e geh a ciˉ k'awꞈ te laˬ k'oˆ piˇ a k'oˆ ve le. Ngaˬ hui โทรศัพท์ teˇ te laˬ laˇ k'oˆ tehꞈ ngaˬ hui k'o maˇ te g'a k'oˆ ma yawˇ ve. Nawˬ aˬ htoꞈ ma meh ve le, a shu aꞈ naꞈ oˉ te piˇ gaˇ ve le. Ngaˬ yaˇ paˍ k'oˆ yoˬ-ehˍ, ngaˬ bvuhꞈ hk'e k'oˆ ve, teˇ fuꞈ iˍ meh ve yoˬ. Htaꞈ hk'aˬ awˬ e kaꞈ meh ve. Nawˬ yaˇ paˍ ma meh ve le. Liˇ fuˍ k'oˆ yoˬ. Nawˬ yaˇ paˍ liˇ fuˍ meh ve le. Hk'aˬ chehˇ ve k'oˆ piˇ. Hk'aˬ chehˇ ve le. Lawˇ ciˇ awˬ k'o ma mvuhˇ ma mvuhˇ miˬ awˬ teˇ tuˬ hk'oˆ lawˇ ciˇ chehˇ ve, lawˇ ciˇ awˬ. Lawˇ ciˇ awˬ chehˇ ve le, lawˇ ciˇ awˬ chehˇ ve, liˇ fuˍ meh ve le, nawˬ e geh awˬ โทรศัพท์ a ciˉ te laˬ ceˇ mehˍ le, awˬ hkawˇ chi g'a kaˇ k'o. โทรศัพท์ naˍ baꞈ k'oˆ keu laˇ. Yawˇ suhˍ ve ceˇ. Liˇ fuˍ meh ve le, lawˇ ciˇ awˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ, nawˬ e huiˍ hk'aˇ awˬ chaw ceˇ, Htaiˇ miˬ paˇ chehˇ ve, nawˬ e ve โทรศัพท์ a ciˉ te k'awꞈ la ceˇ, maˇ g'a mawˬ daꞈ ve nyiˇ hk'awꞈ gaˬ leh dawˇ nawˇ jaˇ ceˇ. Nawˬ e ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ awˬ hk'e, 0859889973 laˇ. Chi ve awˬ hk'e nawˬ e ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ yoˬ le, 0859889973 le, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ loˬ laˇ ceˇ mehˍ le, nawˬ e law na chehˇ ve ceˇ mehˍ le, yawˇ awˬ hk'e huiˍ hk'aˇ chehˇ ve. Awˬ bon jaˇ mehˍ hk'e a piˇ-oˬ. K'oˆ keu piˇ-oˬ, k'oˆ keu piˇ-oˬ. Yoˬ naˉ. Eˬ, awˬ bon jaˇ. Eˬ, k'oˆ ve, maˇ mvuhˇ miˬ chehˇ leh laˬ leh, paˆ kaꞈ maˇ cawˬ leh, yawˇ kaꞈ, kaˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, kaˇ kaꞈ maˇ g'a te leh, a ciˉ lawˬ a nyi k'oˆ laˇ leh. Eˬ, hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ hkui, oˇ liꞈ bvuhꞈ keu laˇ le, liꞈ maˇ bvuhꞈ keu laˇ k'o feu laˇ maˇ gaˬ leh. Ngaˬ liꞈ bvuhꞈ maˇ puiˉ hk'e te le, tawˇ k'awꞈ te haˉ suh htaˇ bvuhꞈ keu laˇ ngaˬ hui bvuhꞈ maˇ puiˉ. Eˬ, yaˇ nehˬ teˇ ceuˬ le, yaˇ nehˬ le. Maˇ cawˬ, awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ cawˬ, yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ te leh, yehˬ kaꞈ chaw chehˇ te leh, hk'a kaꞈ ca kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, paˍ kaꞈ maˇ cawˬ leh, hk'e te leh, โทรศัพท์ kaꞈ maˇ cawˬ leh ceˇ yawˇ. โทรศัพท์ kaꞈ chi ngaˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui ve awˬ, ngaˬ awˬ meh awˬ na hpuiˇ meh ve yoˬ. Na hpuiˇ meh ve hk'e te leh, oˇ ve, naˆ suh kuˇ suhˍ chi naˆ meh ve. Hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui mawˇ teˇ pawˆ maˇ g'a k'awꞈ vuiˬ heꞈ leh le, awˇ pawˆ teˇ pawˆ ve le. Maˇ cawˬ sheˍ, oˇ hk'e teˇ g'aˇ k'awꞈ te leh piˇ le. Chi teˇ hk'aˇ taˇ k'oˆ keu laˇ sheˍ, chi hk'e maˇ nawˇ. Eˬ, aˬ meuꞈ teˇ hkui oˇ liꞈ bvuhꞈ keu laˇ le, aˬ meuꞈ suhˉ ngaˬ hui mawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ vuiˬ a laˇ k'o le, awˇ pawˆ teˇ pawˆ ve a le. Eˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui maˇ g'a te sheˍ, ngaˬ maˇ tawˇ le, maˇ tawˇ g'a le, chaw maˇ jaˇ leh. Eˬ, aˬ meuꞈ teˇ hkui teˇ pawˆ mawˇ k'awꞈ vuiˬ g'a laˇ htehˇ k'awꞈ k'oˆ feu a mehˍ le, teˇ hkui awˬ mawˇ maˇ vuiˬ heꞈ leh nawˬ k'oˆ laˇ kaꞈ, aˬ meuꞈ chaw te laˬ maˇ jaˇ leh luˇ e ve le. Eˬ, awˬ hk'e, awˬ hk'e, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loˍ laˇ piˇ le. Eˬ, awˬ hk'e le, awˬ bon jaˇ. Eˬ, a loˬ, naˬ uˉ te maˇ hpehˇ gaˇ ceˇ mehˍ le, a piˇ kaꞈ. Awˬ hk'e le, teˇ pawˆ k'awꞈ te loˍ laˇ hpehꞈ aw le. เบอร์โทรศัพท์ chi teˇ maˬ lehˬ le, 0892656972 le. 089 le, 256 972 le, chi ve htaꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Facebook hpawˇ nyiˇ ngaˇ hkawꞈ maˇ heˆ k'o nawˬ, nyiˇ hkawꞈ, nyiˇ hkawꞈ ngaˇ hkawꞈ k'awˇ suhˍ nyiˇ. Yehˇ te k'oˆ, maˇ heˆ te k'oˆ, maˇ heˆ kuiˬ k'ai yoˬ le. Maˇ heˆ kuiˬ k'ai law ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Facebook hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˬ ve kaꞈ g'aw leh le, YouTube hpawˇ ve kaꞈ g'aw k'ai a le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ liꞈ bvuhꞈ laˇ kaꞈ maˇ le. Laiˉ g'aˇ bvuhꞈ laˇ ve le, laiˉ g'aˇ le. Chi g'aw maˇ g'a le. Maˇ shiˍ leh na maˇ g'a ve leh saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ. Yoˬ leh le. Chaw mawˇ k'o na maˇ g'a ve le. Teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ha lehˬ jaˇ ceˇ le, ha lehˬ ve yoˬ le. Maˇ heˆ mehˍ. Maˇ heˆ mehˍ, shu kuiˬ tiˉ yoˬ ceˇ hk'aˬ le. Hk'aˬ ve le shu kuiˬ tiˉ. Hk'e k'oˆ le naˍ, caˬ chi, caˬ chi caˬ tawˆ le, maˇ heˆ mehˍ, suh kuiˬ tiˉ yoˬ ceˇ le. Hoꞈ vuiˬ ve a k'oˆ ve hehˉ le. Awˬ viˉ ma na ruˉ le, hoꞈ taꞈ hpawˇ ve le, hoꞈ taꞈ awˬ kaˍ na chehˇ aw mehˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ huiˉ ma mehˍ ha lehˬ puiˉ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ le. Viˉ paˍ pawˇ hpawˇ cawˬ laˇ ceˇ le, รักแท้แพ้คนไกล k'oˆ leh โควิด k'oˆ ve hehˉ le. Viˉ paˍ paˇ maˇ k'oˆ mawˬ le, saˍ ca kaˇ ve a, โควิด cawˬ laˇ k'oˆ ve hehˉ le. โควิด le. โควิด oˇ pawˆ hpaw e leh maˇ mawˬ le. Meh caˇ awˬ leh awˬ meh sehˉ awˬ teˇ hpaw e peuˬ leh le. Meh caˇ, meh suiˉ, meh saiˉ le. Hk'e k'o, na miˇ uˉ ca awˬ k'oˆ leh le, saˍ laꞈ teˇ ca awˬ lawn k'aoˍ maˍ laˇ ve, awˬ hkawˇ law na chehˇ a ve ceˇ le, chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ ceˇ e. Na miˇ uˉ ca k'oˆ e nehˬ k'oˆ ma, na miˇ uˍ caˇ k'oˆ ve nehˬ. G'aw hpiˇ law k'o kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le. Laˇ huˍ ma hk'e k'oˆ le naˍ le, เบอร์โทร kaꞈ feu laˇ law le. OK OK ceˇ le. Kaꞈ tuˉ ehˉ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ teˇ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˬ hkiˬ caˬ hpuiˇ k'oˆ leh ha lehˬ jaˇ ceˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o chi awˬ lawn le. Awˬ hawˉ awˬ na k'awꞈ taˆ e law le. Chi paiˉ ปาจีรา laˇ, พัดจีรา le, สบาย สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ ฟังอยู่นะคะ บ้านแม่ปูหลัวเจ้า ceˇ le. A lo laiˉ hkawˇ yoˬ le. Chehˇ sha chehˇ awˬ laˇ ceˇ, na chehˇ a ve mehˍ, แม่ปูหลัว hpawˇ chehˇ ve ceˇ le. ฝนรักลูก k'oˆ leh le, คืนนี้ บ้านห้วยราชบุตร chaw kaꞈ na ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ le, ห้วยราชบุตร chaw kaꞈ na ve ceˇ le. รักก็บอก k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ uˉ k'oˍ nyuˇ a ve laˇ, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Uˉ k'oˍ nuˇ ve a suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ le. Le, caˬ chi caˬ tawˆ k'oˆ leh le, ngaˇ biˇ caˇ ve chaw, ngaˇ piˍ caˇ ve chaw, a ma k'oˆ leh, hk'e k'oˆ leh, ngaˬ piˉ caˇ ve chaw maˇ caˇ ceˇ hk'e k'oˆ le. Ngaˇ piˍ paˆ i pi hkawˇ mvuh zuhˬ piˍ ngaˇ piˍ. Ngaˇ piˉ, ngaˇ piˉ caˇ ve chaw maˇ caˇ. Maˇ caˇ. Puˇ tiˍ k'oˆ ve heˉ neˬ, ngaˇ biˇ ve chaw maˇ caˇ. สวัสดีครับ OK le, ngaˇ biˇ ve ceˇ. Kaˇ mehˍ, kaˇ laˇ. Hello. Hello. Saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ-oˬ, chaw pawˆ ve a g'a k'oˆ laˇ. Hk'aw le. Suh e shiˍ le. Hk'e k'ai piˇ naˍ le, hk'aˬ kaꞈ gaˬ le a sheh. Aˬ, puˇ tiˍ a k'oˆ ve law. Ngaˇ biˇ caˇ ve ceˇ, chaw maˇ caˇ ceˇ. Chaw maˇ caˇ k'oˆ ve law le, ngaˇ biˇ ngaˇ caˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ caˇ ceˇ. Hk'e k'o hk'e, ngaˇ shaˍ kaꞈ k'awꞈ caˇ k'o teˇ pawˆ nawˬ kaꞈ puˇ tiˍ kaꞈ g'a caˇ ve. Teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ naˍ laˇ, luˉ biˬ meh ve teˇ g'aˇ le. Kawˬ sawˉ nawˬ. Hello. Hello. A hpiꞈ ehˉ teˇ moˍ. OK le, hk'aˬ gaˬ leh, kawˬ sawˉ nawˬ kaꞈ g'a ve ceˇ laˇ, eˬ ceˇ le, kawˬ sawˉ nawˬ kaꞈ k'oˆ a mawˬ le. Le, luˉ daꞈ paw mi k'oˆ leh teˇ nyi le le kaꞈ daꞈ a ceˇ awˬ bon uiˍ a le. Na miˇ Laˇ huˍ ma k'oˆ leh, oˬ, kawˆ jaˇ neˬ chi hk'e ve kaꞈ caˇ ve chaꞈ jaˇ neˬ ceˇ. Chaꞈ jaˇ ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ tawˆ le. Cawˇ a mehˍ ceˇ hk'aˬ ve teˇ yaꞈ cawˇ le naˍ, OK ceˇ le, ตะวันแสงคำ k'oˆ leh le. Saˍ laꞈ teˇ ca, saˍ laꞈ teˇ ca, uˉ nawꞈ nehˆ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na bawˉ laˬ k'oˆ leh le, meh caˇ chaw บ้านห้วยปูนา ve ceˇ mehˍ le. A yiˍ raˆ paw dawˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ geh mui a k'o nyi ma sha jaˇ mehˍ ceˇ. Yoˬ laˇ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ geh mui a k'o nyi ma sha jaˇ ceˇ. ตะวันแสงคำ k'oˆ leh g'a kaˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. Laˇ wa na buˬ k'oˆ leh le, awˬ bon daꞈ yaˇ, awˬ bon daꞈ jaˇ ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ mehˍ haw shawˉ hpawˇ chehˇ ve kaꞈ le na chehˇ a ve ceˇ le, mehˍ haw shawˉ chaw kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. อยากได้กล่องปันสุขบ้างค่ะ ceˇ law a heˆ le. awˬ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le mawˇ maˇ g'a k'awꞈ vuiˬ sheˍ le. Awˬ pfuhˇ teˇ pfuhˇ, awˬ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi le, chi teˇ hkui hpu teˇ meunˍ hpaˆ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ meunˍ hpaˆ hk'e k'o awˬ hk'e mawˇ g'a k'awꞈ vuiˬ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ htiˆ peuˬ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le, caˇ laˇ keu laˇ k'oˆ leh le. Eˬ le. Na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ teˇ caꞈ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. บิว พรทิตา แก้วตา le. Na paˍ caꞈ sawˉ k'oˆ leh, แม่สวยบ้านอะไร ceˇ, mehˍ suiˉ ceh k'oˆ a mawˬ le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ maˇ k'oˆ le. เด็กนักเรียนยังไม่ได้เงิน 2,000 เลย ha pa suhˉ suhˍ nyi g'uˇ suhˍ awˬ g'a tuˬ yoˬ ceˇ le. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, hpu shi yuˬ tawˆ leh chaw ceuˬ po kanˉ te puiˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ nyiˇ g'aˇ peuˬ taˉ ve hpu shi yuˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Nawˇ hkiˉ awˬ mehˆ k'aw chaw kaꞈ na ve ceˇ le, วีระพงษ์ ล่อซื้อ le. ไทยภูเขา 10 เพิ่มเรื่อยๆ นะครับ สระมา ceˇ le. Eˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga chehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, เวียงแก่น chaw kaꞈ na ve ceˇ, บ้านสันติพัฒนา ceˇ mehˍ le. สันติพัฒนา ceˇ mehˍ le. A pa caˬ lo San Francisco hpawˇ kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi meuˇ faˉ awˬ COVID cawˬ laˇ ceˇ. Maˇ k'oˆ a mawˬ heˍ le, yaꞈ nyi toˉ k'o le meuˇ faˉ awˬ le. ป่ากล้วย ดอยตุง hk'aˆ chaw kaꞈ na ve ceˇ, ป่ากล้วย hk'aˆ chaw le ดอยตุง awˬ le. ธนากร อภิมงคลฤกษ์ Ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ k'awꞈ guiˇ tuˬ ve le, ngaˬ chehˇ taˍ ve hk'aˆ piˍ ehˉ, chehˇ taˍ kuiˬ hk'aˆ piˍ ehˉ yoˬ. Gu shiˍ hk'aˆ lo, gu shiˍ hk'aˆ te aˉ k'o, ป่ากล้วย te aˉ k'o le, อาข่า ป่ากล้วย te aˉ k'o, ลาหู่ ป่ากล้วย te aˉ k'o, ลาบา ดอยตุง k'ai lo htaˇ k'o hkui tiꞈ pon lonˉ va la va la te leh. Caˬ chi caˬ tawˆ k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw ha pa hpfuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ ma saˍ laꞈ ma-oˬ. Nawˬ hui ha pa hpfuhˇ maˇ cawˬ kaꞈ nawˬ hui muiˬ vaˇ ve avocado teˇ hk'awꞈ g'a haw a k'o le, laiˉ sehˉ g'a ve le. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ kanˉ te kaꞈ teˇ sehˉ kaꞈ maˇ g'a la yoˬ le. Maˇ shuˍ daꞈ le. Mehˆ puˇ lonˉ hpawˇ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ teˇ ca awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ awˬ viˉ ma na biˇ le, na biˇ k'o hehˉ le. Sawˉluꞈ caˬ law k'oˆ leh, saˍ laꞈ paˍ aˬ htoꞈ ma caˇ ve le naˍ cheuˬ jaˇ k'oˆ ma, na sha jaˇ k'oˆ ma ceˇ. Aˬ ma caˇ ve le nawˬ. Na chehˇ ve mehˍ ceˇ. พัชรา พัชริน k'oˆ leh le, ห้วยมะราง lo kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ. A kehꞈ na neuˆ ceˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ mehˍ le saˍ laꞈ paˍ-oˬ ceˇ. จริยา ดาลีทอง k'oˆ leh le, ha pa hpfuhˇ awˬ lawn G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ ve hehˉ neˬ ceˇ. Le, yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. แชร์แล้ว แชร์แล้ว ให้หลายคนแล้วค่ะ ceˇ. Zaꞈ leh na chehˇ ve yoˬ ceˇ Laˇ huˍ ma le. Saˍ laꞈ iˉ maˍ-oˬ, miˇ ma kaꞈ le, ceˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yoˇsehꞈ caˬ heh k'oˆ leh, Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve mehˍ, อยู่บ้านย่านามครับ ตำบลวาวี hpawˇ chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ ceˇ. Awˉ lawˉ 10 hpu naˍ baꞈ teˇ, aˬ ma k'oˆ leh awˉ lawˉ 10 hpu naˍ baꞈ teˇ ceˇ le, awˉ lawˉ 10 hpu naˍ baꞈ teˇ ceˇ mehˍ le. Na sha jaˇ mehˍ law na chehˇ a ve mehˍ ceˇ. Le hk'e k'o, teˇ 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 daꞈ jaˇ ceˇ le, a pa caˬ lonˉ kaꞈ le. 10 hpu teˇ hpu taˆ k'oˆ ve law le, ถวาย 10 รถ le, na chehˇ aw mehˍ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Beˇ yaˇ Laˇ uiˍ k'oˆ leh le, cawˬ hk'awꞈ caˬ suhˉ awˬ g'a caˇ kuiˬ maˇ mawˬ ceˇ le, caˬ suhˉ awˬ le. COVID htaꞈ pa taw le. แม่อำไพ k'oˆ leh, เปโตร kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Mvuhˇ hpawˇ chi awˬ hk'e mvuhˇ cha chiˆ leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ cawˬ le, mvuhˇ hpawˇ. Mvuhˇ kaˆ yaˇ maˇ cawˬ mehˍ le, hpaˇ taiˇ hpawˇ. Yaˇ hpu hpawˇ hk'am k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Huiˍ puˉ awˬ hk'aˇ awˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Laˇ oˇ paˍ sehˇ lawꞈ k'oˆ leh le, Law suhˉ Laˇ huˍ naˆ meh ve ceˇ le, hoiˍ puiˉ hk'a awˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Suꞈ daꞈ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh hoiˍ taˍ awˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. ไม่เคยลืมเพื่อน meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh le, บ้านสันตู้ดู่ hpawˇ awˬ kaꞈ zuhꞈ leh na chehˇ ve ceˇ. Maˇ reˆ caˍ raw k'oˆ leh saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma awˬ nawˬ huiˉ ma tawˇ yaw ve na sha jaˇ mehˍ, teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ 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 fuiˍ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na miˇ Laˇ huˍ k'oˆ leh le, maˍ hiˉ tehꞈ hpawˇ awˬ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ mehˍ, teˇ haˉ le le ceˇ. Caˬ cuˉ iˉ pa beu k'oˆ leh le, ศูนย์เด็กเล็กได้ไหมคะ. อนุบาล k'oˆ a mawˬ k'oˆ ma le, ศูนย์เด็กเล็ก maˇ k'oˆ a mawˬ le, ศูนย์เด็กเล็ก maˇ k'oˆ a mawˬ le, hpaw hpaw kaꞈ na loꞈ la law le. Awˬ shaˍ caˆ k'oˆ naˍ maˇ suhˍ le, na sha jaˇ ceˇ. Yaˇ miˇ caˍ faˆ k'oˆ leh saˍ laꞈ ma, saˍ laꞈ ma oˬ, saˍ laꞈ oˬ k'oˆ leh nehˬ awˬ ceˇ hk'e k'oˆ le naˍ. Saˍ laꞈ uˉ k'oˍ naˍ le nehˬ awˬ k'oˆ law le, uˉ k'oˍ maˇ naˍ le, uˉ k'oˍ nyi a ve ceh le. Moˉseˍ caˍ leh k'oˆ leh awˬ lawn sa taˇ hto maˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca oˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ ceˇ. Awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ suꞈ chaˇ paw bon k'oˆ leh le, meh suˉ e awˬ โควิด cawˬ ve hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ le naˍ ceˇ, a hpeu mehˆ suhˍ e ceh k'oˆ a laˇ ve le. พิมพ์ร้อยลีลา k'oˆ leh พี่ดีเจทั้งคู่พูดเก่งมากเลย ceˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Maˇ g'a naˉ k'o zuhꞈ muiˉ kaꞈ k'a maˇ g'a ceˇ le, zuhꞈ kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Awˬ hk'e le, peuˬ sheˍ oˬ le, nawˬ ve taˍ le. Hk'aw hk'aw kaꞈ le oˬ. Hk'e k'o hk'e, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ nyi hk'aˉ chaw kaꞈ na ve k'oˆ law le. Awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ bon jaˇ le, hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ caˉ ve le, hk'aw kaꞈ a shaꞈ caˉ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ chi awˬ hk'e awˉ hpfuhˆ teˇ hpfuhˆ k'awꞈ gaˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ taˇ laˇ ve le, awˬ piˍ htaꞈ te leh awˬ shiˉ kaꞈ k'awꞈ pawˆ la teˇ meunˍ, teˇ meunˍ leh awˬ hk'e awˇ chi shehˆ baꞈ na maˇ sheˍ le ngaˬ maˇ nawˇ. Oˇ hk'e maˇ gaˬ la-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ ngaˬ caˉ leh awˬ mawˇ ca k'awꞈ vuiˬ teh a taˍ le. Mawˇ k'awꞈ vuiˬ teh awˬ lawn k'o mawˇ shuˍ hpfuhˇ kaꞈ g'a k'awꞈ loˍ sheˍ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, mawˇ shuˍ hpfuhˇ chi ngaˇ hkawꞈ chi k'awꞈ gaˬ law k'o awˬ hk'e nyiˇ hinˉ hpaˆ hk'e g'a peuˬ law le oˇ ve kaꞈ mawˇ shuˍ hpfuhˇ, k'awꞈ vuiˬ hpfuhˇ kaꞈ ve mehˍ le. K'awꞈ vuiˬ hpfuhˇ a laˬ hk'e oˇ hk'e k'awꞈ shaˍ k'o nyiˇ shehˆ hinˉ hk'e g'a k'awꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o teˇ meunˍ shehˆ awˇ hinˉ maˇ heˆ law k'o, mawˇ vuiˬ leh awˬ hk'e hkawꞈ chi k'awꞈ ve shuˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ a tcuhˉ yawˇ lehˬ k'awꞈ te shuˍ law k'o chaw loꞈ la ve peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ vuiˬ htaˇ teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ k'awꞈ laˇ le caˇ laˇ keu tehꞈ le. Chi teˇ hkui hk'e taˇ keu laˇ sheˍ a meh a sheh a piˍ k'o hk'e le, a piˍ k'o hk'e le caˇ laˇ keu a k'oˆ a laˇ ve k'o maˇ ca nawˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ ceh tiˉ kaꞈ chaw awˬ hinˉ g'aˇ, awˬ hinˉ g'aˇ naꞈ uˉ te loꞈ la chehˇ ve le. Hk'e k'o chi pa taw leh awˬ hk'e nawˬ k'oˆ a laˇ ve k'o chi maˇ nawˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi tawˇ yaw keu a ve teˇ pawˆ oˇ ve shu liꞈ bvuhꞈ laˇ ve k'awꞈ ca k'awꞈ g'aꞈ nyi a nyi k'o, teˇ hinˉ nyiˇ hinˉ shehˆ hinˉ hk'e k'ai ve pa taw leh awˬ hk'e k'oˆ ve g'aꞈ nyi law k'o, hpiꞈ suh tawꞈ tehꞈ k'ai law mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui k'oˆ laˇ htaˇ yehˇ bvuhꞈ keu laˇ le. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'o a sheh Facebook, YouTube paˇ ve a ciˉ k'awꞈ g'aˇ piˇ shaˍ le. โทรศัพท์ k'awꞈ te loꞈ la gaˇ law k'o awˬ hk'e te loꞈ la le. Naꞈ uˉ te leh awˬ hk'e te daꞈ gaˇ ve maˇ k'oˆ le, tawˇ shaˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ. Teˇ chi awˇ g'aˇ ceˇ, teˇ chi awˇ g'aˇ le mehˍ caˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e YouTube hpawˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ g'aˇ laˇ shaˍ mehˍ le. A teˇ hkui ngaˬ mawˇ a maˇ g'aw laˇ zuhꞈ meuˇ a maˇ k'a k'oˆ la le. Na shiˍ hk'am aiˍ shiˍ k'oˆ leh, leh awˬ hk'e ธงชัย แซ่หยาง le yaˇ hu yawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e le kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ g'uiˬ feu taˆ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. พิมพ์ วงศ์กิติยา k'oˆ leh ชัดเจนค่ะ ceˇ le. สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสอง ceˇ mehˍ le. Yaˇ hu k'oˆ leh hk'e ฟังชัดเจนครับ ceˇ awˬ bon jaˇ le. พิมพ์ k'oˆ leh hk'e เชียงรายบ้านดู่ฝนไม่ตกค่ะ ceˇ le. OK, YouTube ได้ยินชัดเจนมากครับ chi g'awˇ lo ni le. Hk'awꞈ nawˉ yaꞈ cawˇ la. พ่อแม่ผู้ช่วยเกตห้วยขี้เหล็กใหม่ฟังทุกคืนไม่พลาดเลยครับ ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ e kaꞈ k'oˆ chehˇ la le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le. แฟนคลับ 100% mehˍ le yoˬ. A yaꞈ oˉ mobile kaꞈ laꞈ naw awˬ ha kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ ha kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ ha kaꞈ feu a laˇ law mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ teꞈ keu la le. Na hkaˇ k'oˆ leh hk'e สวัสดีค่ะ ceˇ mehˍ le. Sawˉ loꞈ caꞈ law k'oˆ leh nyi chehˇ-oˬ mehˍ le. Nyi ma shiˍ lonˉ kaꞈ feu taˆ la law. JDF kaꞈ nyi ma shiˍ lonˉ shehˆ maˬ te laꞈ ma peuˬ kaꞈ shehˆ maˬ awˇ maˬ keu a law le. ชื่อนามสกุล ceˇ. A be เข้ามาฟัง เข้ามาดูคนสวยคนหล่อครับ โอ้ คนสวยคนหล่อ k'oˆ laˇ awˬ bon jaˇ le. Maˇ daꞈ kaꞈ daꞈ k'oˆ laˇ awˬ bon, a be kaꞈ lawˬ jaˇ ve heˆ le. ดวงเนตร kaꞈ le, ดวงเนตร kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha leh awˬ hk'e ha lehˬ chehˇ ve awˬ ha feu taˆ la lawˬ awˬ bon jaˇ le. พิมพ์วงศ์ กิติยา k'oˆ leh เอเมน ceˇ mehˍ le. ฟาตี k'oˆ leh naˍ k'oˆ a law le. พิมพ์วงศ์ กิติยา kaꞈ กินพระคำของพระเจ้าจึงเก่งค่ะ Oˇ daꞈ jaˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ caˇ leh awˬ hk'e cheuˬ ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ loˍ tehˆ ye k'oˆ leh สวัสดีครับ ceˇ hk'e te law le สวัสดีครับ Awˬ bon jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le hk'e k'o awˬ hk'e โทรศัพท์ maˇ k'awꞈ te loꞈ la leh naˍ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e te gaˇ ve le maˇ te puiˉ ve chi hk'e ve awˬ hk'aw lo te loꞈ la k'o yaꞈ taw ve k'awꞈ k'oˆ a teˇ hkui ngaˬ hui zuhꞈ e te teˇ pawˆ k'awꞈ te laˬ ve mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui chi beuꞈ teˇ co e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo Facebook teˇ g'aꞈ ca taˍ yehˇ pa taw leh nawˬ hui kaꞈ taˇ beuꞈ piˇ mehˍ le teˇ hpaˍ law k'o, a ma te hk'e te leh naˍ k'oˆ ve le hk'e k'o maˇ hpehꞈ ve. Chaw mawˇ chi teˇ mehˆ le yaˇ nehˬ kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o โทรศัพท์ maˇ cawˬ ve le viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a na g'a piˇ ve yoˬ le. A htoꞈ ma te le k'o, chaw kaꞈ ciˉ g'aw piˇ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Hello, hello. Lehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o te keu a nyi ve k'oˆ ma nyiˇ keu leh tawˆ yoˬ law k'oˆ k'oˆ le. Hello, kaˇ laˇ. Hkui maˇ daꞈ law le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi, awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve a na g'a piˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, teˇ pawˆ pawˆ e law k'o ngaˬ hui dawˇ ve hk'e le maˇ k'ai le chaw yaˇ chi a. Teˇ geh awˬ caˇ chehˇ a ve le. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw leh ha tehꞈ teˇ g'uiˬ tcuhˍ teˇ g'aꞈ ceh nyi le mawꞈ k'aw hk'aw ceh chehˇ a ve kaꞈ maˇ hawꞈ daꞈ puiˉ ve chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a na g'a piˇ ve le. Oˇ hk'e ve teˇ g'aꞈ ngaˬ hui ve ca dawˇ keu a leh, ca chaˆ keu a oˇ hk'e law k'o ngaˬ hui kaꞈ nyi ma maˇ sha ve. Yaꞈ hk'aˇ รายการ chi teˇ maˬ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ g'a na daꞈ, g'a na daꞈ ceˇ, na g'a daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Siˍ paˆ chaw kaꞈ na ve ceˇ le, ไต้หวัน chaw kaꞈ na ve ceˇ, mehˍ hpaˇ lehˬ hpawˇ kaꞈ na ve ceˇ, saˍ kaˍ hpehˇ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le.